Witam, Transworld 4. Witam, Transworld 4. Oczywiście 218. Zamykamy. Tutaj jest wszystko. Na innym filmiku pokazałem wszystko, jak ten pojazd uruchomić i jak go nie popsuć, bo jak go można popsuć w czasie jazdy, można go popsuć. Będziemy jechać na następnym dworcu, może coś rzucimy jakiś komentarz, na razie idziemy bez komentarza.
Dojechaliśmy do Lubek. Przejazd bardzo fajny, bardzo profesjonalny. Także bardzo fajnie się jedzie tutaj. Tutaj będziemy kończyć oczywiście, prawda? Mam nadzieję, że się podobał przejazd. Tak jak mówiłem, tam jak ktoś chce zobaczyć, jak się uruchamia, jak nie popsuć właśnie dlaczego tutaj te światełka się palą, to tam wszystko jest na tym wcześniejszym filmiku. Ten pierwszy filmik 218 BR. Do zobaczenia.